โนติใบคือขยมบาทขยมประกาศนาทลอบานเคยประซ่องเทวจิกรูประซ่องเทวจิกรูตุเตียเทวกสายกระทาเทวกสายย้อนหนึ่งสอยตักสนุนิสุวัตาตาประซ่องเทวดึกใช่ไหมตาตรงตามกุนโลงพระพุทธศาสนาได้หรือเตะโดยเช่นสมโลกแก้วบนดัชเมตตาบนพลื้มไปจำปูกุมหอกหอกกรรมชโกงระบบมนุษย์เมียนชาณะเจตธรรมดาเนี่ยนะปัญไตกุมหอกหอกกรรมชโกงต่างอ่อนนุษย์เมียนประพบเจงเมาอัมพีเกล็ดนองจับสันตานการปกปิดข้อกำกงเรื่องไอ้มวยจังเตอร์ปรองตรงไปหยับเตอร์ข้อกำกงเตอร์ตรงไปหยับเตอร์โดยชาแต่การปกปิดข้อนึกเวียเช่นมาอุ่มตีเรื่องเกล็ดได้เนื้อมันตอนบานเลยนั่งนะคือขนมสิกาบอดนั่งชราหน้าได้ปรองตรงไปหยับเตอร์เลยปีเขาได้ดาวไปหยับนั่งเชียร์ปัทชนเดมแต่เมียนเต้เต้ได้ดำบัญญัติเจ็บเรียอะไรเยอะบุกเลยนั่งยืนเตยเคยโตในวัดดักนะได้ลูกเหตุสัมโมหะนั่งเมียนในขนมมนุษย์มุ่งหนึ่งขยมชลาอย่างปีเรื่องข้อเตยไอ้อย่างนั้นในขนมศาสนาขยมจังสมรู้สมาดได้ยัดยมใส่รอตรงอ๋อเจมิเซจ่าสมรู้เธออัยบานจุลถามในขนมจัดนุยงได้เมนโลเพตุสะโมหะนี้น้อมอัยบุปผะข้อหรือฉันได้ยินเตยเกินถ้าโลเพตุสะโมหะในขนมมนุษย์นี้เป็นเหมือนเมนเชียประซองหรือก็เชียลูกใหญ่ลูกตาเนี่ยนางเลยเดี๋ยวพี่ไปตัวเชื่อขมเอาไปซ้ายได้โจสันทัดน้องล้วนแต่ปนบางทีเยินเตยรวมเปลี่ยนคณีรูปรวมคณีศึกษาประท้วปฏิบัติประท้วดำใบกลุ่มจับบ้องในขมเอาหนุกดอยกาอันนัดโซช่วยคณีเตวินตะเมากรมรูปเวลแต่ปนโตสไดผ้าเย่ไอเดินเช็ดตาไอเดินจอกวิจิรุ่งชลุกคณีเตน่ะวิจารณ์ประกันคณีสอบคณีกลุ่มคณีมือมุกคณีเหมือนบ้านจารณ์ใบบักคณีน่ะแต่ยังเตรียมมือฐานเนี่ยได้เพื่อเขานั่งนะตามปิดยังมืออีกลูกกวดนั่งแต่เตี้ยเต้ไม่ต้องเคยหายแต่นอนอีกเขาคือโลกเพื่อตัวสัมโมหะแล้วฮะบาร์เนี่ยนั่งอ๋อโลกเพื่อตัวสัมโมหะนั่งชื่อมนุษย์ละอ๋อจะตีลมพอดจะเปรียหันได้ยังแต่งแต่ไฟของกลุ่มมนุษย์ละอ้อนช้ำเด่นแต่ได้ได้ผมปริศเข้านั่งเหม็นเม็นกวาดนั่งเฮ้ยนะยังก็นั่นได้ปัญญาเตยเตยเด่นแต่ยังเติมมือไอ้เคยบ่อรมันกิเลสเตยขมเอาเตยแต่งในขนมคลุนยังก็มันตอนเป็นดังได้เด่นขมเอาหนังนะแต่ยัดขมเอาอยู่คลุนไอ้จะติดชั่วติดในไอ้เด่นนะนั่นที่ยังเตรียมสควอลขมาอีกนั่งยัดเงาเมื่อเมื่อในขนมปุกเยิ้มได้เยิ้มกวดนั่งเฉยคำชราหลู่ตอมชราแต่ยังเมื่อตะอู้คนนั้นขมาอีกในขนมขลุ่นกวดเฉลี่ยจัดกวดกูอ่อยนัดกวดนั่งยังช่วยช่วยอย่างไม่แต่ไม่ช่วยเป็นดังขมาอีกไปจัดกวดกรมได้กรมทากรมบรรโตจุนกากูอ่อยนัดอาโซจัดเอาปุกมาได้เอาคนเตรียมบานเจ็ดดำโคดองไอ้โยอาคาเช่ดังมองสดายไอ้ไม่เออมั่งมั่งมั่งมั่งองคุยสมรติพเนจรถ้าไอ้โคนจะเรียนนั่งปานคาเช่ดังโยคาเช่ดังนั่งไอ้ดำไปช่วยครูนไอ้ช่วยดาวสังคมเจียดไปเกิดเข้าไอ้เป็นติดเป็นตัวเม่นมันเม่นถ้าอดเข้าให้มันโยคาเช่ดังนั่งเมาอ่ะหนูวัดยังไม่นะกลมได้กลมท่าไอ้กวาดกลมเป็นโต้กวาดแต่ช่วยได้อุบายอย่างไม่จืดกัดตอบสนองสองคนกวาดปีกาใจดังบ่อยเยอะมันจังเลยแต่เฝ้ากวาดลุ่มบ่าเจ็บได้ท่าไอ้กวาดไอ้เมียนเด็กคลั่งลบสาเตียนบ้านนี่นะโกนเกยสารินโสดสกนี่ใจดังสบายมากถ้าใจดังได้ท่าไม่เออใจจะสาเด็กกาแต่เนี่ย
đôi chân này dân trâu dồn để là chúng này đang mui sầm khăn na để dân trâu dồn thả nét đây của bậc cao sĩ công bậc bậc cát nâng đời son là mọn chẳng ai anh ta mau bị mau để chơi chơi trong chợ quạt ta mình hả đang chăm tới nhầm lời bảo tề họ đôi chân này không bị đọ lên thầy tí mê ra tập chuyện dễ sốt về một cái liên lục bình đánh mê đến mình mê lúc này tiên đi phục vật và lúc cao chỉ tu say mê không sát na và bột cả cọ chân thố ấy phục vật rước nơi không bị sốt nắng mê tu say mê tu ăn và một cái liên nó trôi không không bị cố hay cố quên bảy vị thu đấy đại chi ở kia sa vạ sa đam rồi bảo bảy sa ma sam phật cả cọ san thô đến bảy sa say sa ao chém bảy sa ma sam phật cả cọ san thô còn để bảy tổ vô được cài máu tham mía phơi nơi gầm bơ mình coi bảo màn tận nắng mía chục tệ luyện nội ruộng phơi đến ắt ban từ cam tê về lâu vinh phong chục tệ tê là ngày đại ca biệt biên bảy vị thu đấy để cho nên về ắt men tô rồi bảo tham mía nắng ngày tổ âm bơ để chập đông đây đỏ rưng cơ vên bệnh vị thu rẻ rằng cứ chỉ ẩm bơ rồi bọc mê bệnh tư dân mơ rụp hiệp tức khmê nhận ảnh cơ vên nè à nâng mau phì mê với chô tới cái nông khmê nâng về thôi cho là ná cơ vên bệnh vị thu rẻ nâng nâng nhâm cơ rần đề lơ vô chùm nơi khlê mùi nâng đầm bây mà bình chạy khơn thả ẩm bơ rồi bọc mà nút đòi cay đòi vị trá cả nà bởi dân vô đòi bạc rồi mặt rồi thua tới dân khôn ta chỉ ẩm bơ rồi bọc kì lê cho bệnh nâng và có tới đấy xong bị chuyện nhẹ lỏ mình đây mình tự tốt mình sọp mình phớm nè na mình mơ nghe mơ thao nè na tòng óc dân mềm để cá rùa rùa khné chui khné đầm bấy ruột ủ bay bị thi riêng riêng khốn tới tam sơ sơ mà thị bảy nhá cũng chặt băng được máu bình tĩnh máu chẳng khốn dớn chẳng nè là tỳ đối với sơ mà sam bột chẳng bỏ ăn miên bờ tây cả na lơ sạt lộc na đói bỏ ông chơi riết thả rương nó rương cái lệ rương khăm mồi chả thả chẳng bỏ ông sầm đánh bờ thua đôi chỉ bờ tiền ở sọt chẳng đầm bay ới bột bò để sát lệp tới cầm chặt bóng nữ rột nâng khăm mồi nâng chân bị chặt sầm đàn hãy bỏ ông miền bờ tây cả na na chỉ mui khi liền nâng sát lô từng ngõ rồi hốt mà đâm mà nuôi dân sọt ngay bỏ ông sắp từ chơi riết từng ngõ tiền rương à na quất bỏ ông trong chơi riết tổ Phật sát na bật tập vi vọng bảy niên tới tới bảy sự tham ti na ti na nó sẽ đây lăng ca sự văn là phum không ai dân ấy bỏ ông trung bị cha rồi na chia tới tổng ngõ tôi chỉ hướng của Phật sát na bỏ ông romen chỉ cha rồi na chia đằng này nãy để chia sát lô cao nó bỏ ông miền tây cả na xem ai khi nào đang bảy non bảy sự đây bắt bảy đây hồn chẳng ban tài dân cùng sọp khá nê dân sọp khá nê đôi chì dân sọp bọc quân đại bệnh sử mạng xâm phút ở nạch chẳng dân cua tài dân mốc rồi bọc bệnh sử mạng xâm phút côn bệnh sử mạng xâm phút tổng ốc khá nê chì mùi khá nê dân mập canh bộ phút sạch mạ thì anh bọn ảnh nạch trúc khá nê tổng ốc dân tư sọp mà nút đại bộ phút ở nạch nâng dân ọt dân mốc bệnh hay dân lời dân sạch dân lời dân trình mà nuôi được dân sọp, mà nuôi được dân khăn nâng bệ hẳn nất nà nà bệ hẳn nất nà ấy dân tư sọp tư chlô chì mùi mà nuôi được bệ hẳn nất nâng hả ạ thế, được chứ nế dân trâu tư dân thà chìa bòn phá ốn chì mùi khía, miên bộ phút chìa bày đá chì mùi khía chẳng tất ấy cùng phung tư miên rốt để trâu chìa ba đồng ọc khía đứa cùng phung tư miên khám áo chô nông sinh nàng chất đồng ọc khía nâng chẳng được hay bị rương tổ Phật đã sát sanh nên bà ông trung sầm đánh bị hết mấy chỉ cái đây chầm rán về nơi lơ ca bà Phật ăn đồ vót rồi bỏ mình nấu riêng riêng khloun đến nè để nằm ở miền cái đây chầm rán đâu đôi chỉ không mong quơ là sốt bà ông sầm đánh mong quơ sam sẽ cùng bay bậc cài chẳng ấy bà thiên đây cái đây vì nè bà ra bà vệ sốt nè để tự song tràn để sốt để cầm bệnh nữa nâng dân mình chọn vì nhé dân kịch vì bà thiên này sẽ đây vì nhé chẳng mà ấy à vậy đây chỉ mong cuối dân ăn là vọt trời nâng sẽ đây dùm ra là mình cả miền ai nè ai cả đây vậy vậy xem tiết chỉ là bọc cục cây rồi bọc lăng xạ xịt ấy bị khăn cây bị khăn cây nốt nâng dân trời tới sắc xa đến xôm bay tè ít khi ba thì ha tổ ông bằng nhâm chỉ hạ bọt mình ao bị khọ xâm đại người đất ba thì ha trời ạ bạt tục cọt đầm bay ấy đầm bay cùng ao mà nuốt nước từ bưng từ lọ bọt hàng cá
nè ăn bột cay anh chế ăn bột cay anh cho chân tới với click bưng luôn anh đừng bậy cùng chặt băng nơi hết nơi dịch đầy tục để về miến nơi cái nòng chặt nói chết được bưng rồi bọc hàng khởi à nâng đây trời chùm này pê về liệu oh. Nè mình ai đừng bậy chặt tì bưng rồi thoát pi dịch đầy tục bàn lá rồi đừng bột dịch đầy tục về bằng co mau pi dịch đầy bột cam bột co mau pi ca ca tục mình sọc chặt được cái nòng chặt luôn anh hay bờ vậy à vậy chết từ khăng chết từ bụi cây chết từ xạ xít sông ban bon ban mà nếu về ọt miền cò thế về ọt miền sao thế thôi chỉ nè khăng thôi chỉ nè thông ở hay thôi chỉ nè miền ở hay bạch chắc bạch chư bạch ngọc bạch prát prát thế bờ vậy vậy về chết từ bụi cây chết từ khăng chết từ xạ xít bàn nô anh nó chậm lại hay nó nghe nè đập ở giữa chân điện nè ấy bờ sông lục từ ca bị chạy buôn ấy chẳng đá vô từ phơi cốt lá bây giờ tóc mai nó bận nà bận này nói lục mà rồi nhiệt nhôm sọc American Canada sọc Paris sọc ấy chẳng tới sau từ Prohrom ấy chẳng tới nhiệt nhôm bị chui chết nè rương rồi từ tu tiên miền ban rương ấy ấy Prohrom chẳng tới ấy bắc kinh tới mà rồi pi rồi pram rồi chúng ta đã khla máu về cọp chún cả cọp tới một quan này chẳng tới mà mơ đấy có tâm yên đại chẳng nói lúc vừa tới phơi về hè tới nâng lúc về tới càng chẳng và sân bao phủ cái xạ xích mấy nữa nó lúc tới prop prom ao nè sọc sai để ọt bài nó ở miền ở đây bây giờ mình cất mơ lại nâng phong thầy chẳng nè prop prom ao cất rồi từ tu tiền miền bàn tới nè vẫn tới lúc thứ mấy tới bờ nệ nó ọt lưỡi nè anh nó dân kịch mời chẳng thử vì thế nên rướng về nghe vô lề thì nè nghe vô lấy nơi nông chùm nưa rồi bọc nu dưỡng vì tra ớt một chân thì sật để chọc mau chọc ngay á từ ruột chuộp lột á mến tới bàn xuống lấy thì nó vô lá nè đạo ven tam tiết của mến nè ấy nuôi dưỡng viên chủng nưa chẳng tăng một tí sai bay sai co ấy vô mà đã ở từ sách thi nè mà đã từ sách thi ấy đòi từ bên tế nào prạ đô la nó cứ vô mà ở lục từ sách thi đẻ nè sách thi đầm bay vô từ rô si tới ở từ miền bàn ấy lục nó xem anh để bật kén chập đã thằng diêm ở bắt đi lục ta nếu vô mà từ sách thi đó mới bật kén lục tai nè thì sai lối gì chẳng sai lối nó nhớ về chưa đây chẳng chẳng nè đây nên vì thi bấm quật thiệp thì sai nhớ hơn nè thông thống để nè thông thống nè cất về áp bị sai nó cất bỏ thì nói sai có sẽ tập bị sai đây ấy cứ chưa tập đã nhầm được ui ấy cứ chết làm đấy quật thiệp đấy nhóm vật lập từ đây làm cái thì đọt phải đấy anh ấy khơi cất đọt đã ắt ắt đắng men để nhầm cất hơn đặt quật nó bôi chia men sắp tới rồi tới vô một bẹ bình ở bàn đầm gật áp bị sai sai co cột nè nó mới chùm nứa về chưa chân đến lục dân về miền trán đầu chưa từ lớn rồi bóc hàng cây nè nặng chưa bóc hàng cây chưa bẹ chưa ấy chân tới miền hồ hài đến bẹ khăng bẹ cây ấy chân tới hay nâng tận nâng chân trên á nè về chọp rương bụi cái rương ấy về miền khla chân mến đến rương bụi cái trong rung mạnh sát nà nó về từ môn rương là cung rương ấy trong ở nó về cọp chuôn nâng mà nuốt dương đây về miền bón bàn phơ nào chân tới về cọp chuôn tận tai à với đây chỉ hai phò nốt chỉ a cùng băng dương ấp đằng ó dương chưa khóc nè dương chưa khóc nè bây giờ chỉ ca cọp chuồn tới dân vô khóc hẹp hòa để nè tha rồi bỏ nấy bực cay khăng ấy tới nằm ở dân ban thì cái đây sập dân tới tới với hai tầm khăn dân miền bón để ban ơi mà chua rương chằng chằng để cầm lăng bón đấy để nằm ở miền thì cái đây sập chưa bị bả được nhé dân đồng bình bông cơ sở tràn dân đang chua rương là ó để chua rương sập
đôi chị miền phía dưới xa mây bà có chân tư cát màu khăn ông tự cô lọ miền miền liệt miền vô miền thì đây sắp bà có đây thua sắp bà rõ xây xây nâng về miền dương tư sau đó tức về miền dương tư bọn xa răn buông xuống ấy bọn nâng về riếp chóm ai màu hình chân để cát màu chìa mình nô dương miền tự xong này ná ai màu cát chìa mình nô ấy ban ruột mà đào sập ngay nó dâng lên từ bòn này ná bộ bòn bán thì ruột từng ở khné sập từ bòn từng ở từ khné nó cứ cho chết để sập từ từ về mình bán sầm rách tam bạch na thế ấy để dâng nơi ruột bán ấy cứ đời xa ấy về mình rương dâng bòn đầy tập lượng cho nên cái hình ấy na nó thế về nó trăng lại thả bòn đầy chưa phải cháy sầm rập ở ruột nâng máu cứ rẽ xa dụ chỉ vật năng mà chậm nay thông tiền để vừa ao chuốc năng rương là ó xin xin tiền để đời dân về mình ban khơi nhà còn băng mũi đây dùm rạp riêng châm chỉ vết bao dân ở ruột ban sọc nó dân chết thì miên dùm nửa tới thả mau bị nít mau bị nâu chẳng tờ cho nên vậy với miên hai thọ tiền xôn dân bị cha rồi nà nụ dân chán chết thì chưa đời ọt cha nạp xin xin tu ân trí sẻ ai nà tu ân bà ân bà prung nè khlăng nè bà cái ê nà ọt lùi ọt cả chẳng tờ còn miên bố sập bám từ mềm tiền tiền nè nâng tại bậc thầy dân thôi bón ở bậc cao chỉ bón là đứng về mình chỉ bằng hà ấy thế rừng dân thôi bón bằng tới đòi tới về mình chỉ bón về chỉ rừng để dân thôi tới pro hai tề thả đầm bay tinh yộc nơi vây vây để dân chọn bán là đứng về ở mềm chỉ bón khổ sở cứ cả máu bị chủng nưa khóc rồi dân